Klæðast. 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 Fara. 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 Bæði. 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 Hafa. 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 Fjólublátt. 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 Teningar. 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 Nautakjöt. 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 Diskur. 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 Hníf. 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 Fein. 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 Klæðast. Klæðast. Fara. Fara. Bæði. Bæði. Hafa. Hafa. Fjólublátt. Fjólublátt. Teningar. Teningar. Nautakjöt. Nautakjöt. Diskur. Diskur. Hníf. Hníf. Fein. Fein. Sykur. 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 Von. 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 Dóttir. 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 Dapur. Dapur. Dapur.
Dapur. Nú. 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 Eftir. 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 Skór. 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 Brjóta. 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 Vinnur. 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 Vatn. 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 Sykur. Sykur. Von. Von. Dóttir. Dóttir. Dapur. Dapur. Nú. Nú. Eftir. Eftir. Skór. Skór. Brjóta. Brjóta. Vinnur. Vinnur. Vatn. Vatn. Fá. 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 Stóraðir. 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 Jakka. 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 Kýr. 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 Synda. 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 Hata. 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 Stutt. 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 Stort. Stort.
Stort. Stort. Lexia. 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 Pinta. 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 Fá. Fá. Stóraðir. Stóraðir. Jakka. Jakka. Kýr. Kýr. Synda. Synda. Hata. Hata. Stutt. Stutt. Stort. Stort. Lexia. Lexia. Pinta. Pinta. Loki. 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 Gott. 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 Sjá. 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 Faðir. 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 Skæri. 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 Gott. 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 Gult. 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 Með. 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 Foreldrar. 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 Loki. Loki. Gott. Gott. Sjá.
sjá. Faðir. Faðir. Skæri. Skæri. Gott. Gott. Veit. Veit. Gult. Gult. Með. Með. Foreldrar. Foreldrar. Hestur. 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 Ömmu. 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 Mús. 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 Koma. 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 Skrifa. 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 Kaupa. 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 Blár. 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 Takk. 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 Blása. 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 Póstur. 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 Hestur. Hestur. Ömmu. Ömmu. Mús. Mús. Koma. Koma. Skrifa. Skrifa. Kaupa. Kaupa. Blár. Blár. Takk. Takk. Blása. Blása. Póstur. Póstur.
Hoppa. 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 Taka. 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 Sterkur. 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 Draga. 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 Ungfrú. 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 Kvíld. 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 Para. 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 Canina. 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 Bjóða. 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 Setja. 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 Hoppa. Hoppa. Taka. Taka. Sterkur. Sterkur. Draga. Draga. Ungfrú. Ungfrú. Hvíld. Hvíld. Bara. Bara. Kanína. Kanína. Bjóða. Bjóða. Setja. Setja. Rannsókn. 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 Kanski. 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 Svangur. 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 Gráta. Gráta. Gráta.
Gráta. Hratt. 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 Nota. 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 Höfrungur. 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 Loka. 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 Hrísgrjón. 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 Reiður. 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 Rannsók. Rannsók. Kannski. Kannski. Svangur. Svangur. Gráta. Gráta. Hratt. Hratt. Nota. Nota. Höfrungur. Höfrungur. Loka. Loka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Reiður. Reiður. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Finnst. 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 Í. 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 Alltaf. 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 Fótbolta. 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 Fyrirgefðu. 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 Minnisbók. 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 Andlit. Andlit.
Andlit. Andlit. Áður. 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 Tígristýr. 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 Íkring. Íkring. Finnst. Finnst. Í. Í. Alltaf. Alltaf. Fótbolta. Fótbolta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Minnisbók. Minnisbók. Andlit. Andlit. Áður. Áður. Tígristýr. Tígristýr. Fljótur. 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 Tá. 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 Segðu. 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 Ein. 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 Pils. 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 Teikna. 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 Samloka. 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 Reina. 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 Stemma. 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 Stígvél. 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 Fljótur. Fljótur. Tá. Tá. Segðu.
Segðu. Ein. Ein. Pils. Pils. Teikna. Teikna. Samloka. Samloka. Reyna. Reyna. Stemma. Stemma. Stígvél. Stígvél. Fiskur. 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 Niður. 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 Saman. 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 Undir. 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 Veikur. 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 Hádegismatur. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Auðvelt. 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 Sætur. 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 Draumur. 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 Fiskur. Fiskur. Niður. Niður. Saman. Saman. Undir. Undir. Veikur. Veikur. Hádegismatur. Hádegismatur. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Auðvelt. Auðvelt. Sætur. Sætur. Draumur. Draumur.
Mjólk. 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 Þans. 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 Hringja. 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 Breyting. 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 Sitja. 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 Ljótt. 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 Læra. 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 Olboa. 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 Gamall. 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 Klukka. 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 Mjólk. Mjólk. Þans. Þans. Hringja. Hringja. Breyting. Breyting. Sitja. Sitja. Ljótt. Ljótt. Læra. Læra. Olboa. Olboa. Gamall. Gamall. Klukka. Klukka. Drepa. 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 Open. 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 Svínakjöt. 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 Grænmeti. Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Svín. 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 Lof. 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 Nemati. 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 Prut. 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 Nef. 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 Axt. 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 Trepa. Trepa. Open. Open. Svínakjöt. Svínakjöt. Grænmeti. Grænmeti. Svín. Svín. Lof. Lof. Nemati. Nemati. Prut. Prut. Nef. Nef. Öxt. Öxt. Brjósti. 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 Syngja. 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 Þunnt. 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 Badminton. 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 Bros. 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 Strokleður. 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 Drykkur. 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 Ást. Ást.
Ást. Ást. Kjúklingur. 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 Refur. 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 Brjósti. Brjósti. Syngja. Syngja. Þunnt. Þunnt. Badminton. Badminton. Bros. Bros. Strokleður. Strokleður. Drykkur. Drykkur. Ást. Ást. Kjúklingur. Kjúklingur. Refur. Refur. Blautur. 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 Hjálp. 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 Hamingjusöm. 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 Kennslustofunni. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Hlusta. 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 Segja. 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 Sokkar. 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 Kaldur. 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 Blautur. Blautur. Hjálp. Hjálp. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Aftur á bak. Aftur á bak. Skólaframboð. Skólaframboð. Hlusta. Hlusta. Segja. Segja. Sokkar. Sokkar. Kaldur. Kaldur. Háls. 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 Lágt. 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 Aftur. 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 Blæs. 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 Frábært. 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 Dýragarðinum. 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 Borga. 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 Hönd. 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 Elda. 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 Halda. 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 Háls. Háls. Lágt. Lágt. Aftur. Aftur. Blæs. Blæs. Frábært. Frábært. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Borga. Borga. Hönd. Hönd. Elda. Elda. Halda. Halda.
Grætt. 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 Matur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Standa. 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 Hætt. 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 Þurrt. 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 Hattur. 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 Skrifborð. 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 Snerta. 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 Lána. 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 Grætt. Grætt. Matur. Matur. Skipta um. Skipta um. Standa. Standa. Hætt. Hætt. Þurrt. Þurrt. Hattur. Hattur. Skrifborð. Skrifborð. Snerta. Snerta. Lána. Lána. Hringur. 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 Sonur. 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 Svaraðu. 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 Líkami. Líkami. Líkami.
Líkami. Lítill. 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 Auga. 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 Skyrtu. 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 Kalt. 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 Bera. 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 Byrja. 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 Hringur. Hringur. Sonur. Sonur. Svaraðu. Svaraðu. Líkami. Líkami. Lítill. Lítill. Auga. Auga. Skyrtu. Skyrtu. Kalt. Kalt. Bera. Bera. Byrja. Byrja. Yfir. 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 Hrópa. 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 Frænka. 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 Lifa. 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 Dyrnar. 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 Sofa. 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 Hundur. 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 Sett. Sett.
Sett. Sett. Starf. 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 Pennaveski. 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 Yfir. Yfir. Hrópa. Hrópa. Frænka. Frænka. Lifa. Lifa. Dyrnar. Dyrnar. Sofa. Sofa. Hundur. Hundur. Sett. Sett. Starf. Starf. Pennaveski. Pennaveski. Lesa. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Föt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Veður. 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 Ódýr. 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 Aldrei. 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 Sulta. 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 Pito. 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 Lesa. Lesa. Líta út. Líta út. Björn.
Björn. Föt. Föt. Fara framhjá. Fara framhjá. Veður. Veður. Ódýr. Ódýr. Aldrei. Aldrei. Sulta. Sulta. Bítu. Bítu. Íta. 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 Fjarverandi. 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 Keira. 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 Erfitt. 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 Eldhús. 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 Finna. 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 Slæmt. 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 Armur. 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 Klára. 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 Læknir. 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 Íta. Íta. Fjarverandi. Fjarverandi. Keira. Keira. Erfitt. Erfitt. Eldhús. Eldhús. Finna. Finna. Slæmt. Slæmt. Armur. Armur. Klára. Klára. Læknir. Læknir.
Hægur. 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 Brauð. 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 Lím. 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 Senda. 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 Þykkt. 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 Spyrja. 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 Ríkur. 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 Hár. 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 Þvo. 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 Sína. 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 Hægur. Hægur. Brauð. Brauð. Lím. Lím. Senda. Senda. Þykkt. Þykkt. Spyrja. Spyrja. Ríkur. Ríkur. Hár. Hár. Þvo. Þvo. Sína. Sína. Saltur. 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 Íþróttir. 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 Fullur. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Vaxa. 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 Skilja. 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 Stól. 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 Deyja. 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 Morgunmat. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Saltur. Saltur. Íþróttir. Íþróttir. Fullur. Fullur. Rétt. Rétt. Vaxa. Vaxa. Skilja. Skilja. Stól. Stól. Deyja. Deyja. Morgunmat. Morgunmat. Á bak við. Á bak við. Höfðingja. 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 Tilstaðar. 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 Krít. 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 Geitur. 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 Lögreglumaður. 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 Snúa. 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 Tala. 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 Hvenar. Hvenar.
Hvenar? Hvenar? Móðir. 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 Kenna. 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 Höfðingja. Höfðingja. Tilstaðar. Tilstaðar. Krít. Krít. Geitur. Geitur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Snúa. Snúa. Tala. Tala. Hvenar? Hvenar? Móðir. Móðir. Kenna. Kenna. Svartur. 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 Hvar. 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 Alveg. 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 Dýr. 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 Hittast. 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 Afsökun. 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 Bók. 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 Hæð. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Maur. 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 Svartur. Svartur. Hvar. Hvar. Alveg.
Alveg. Dýr. Dýr. Hittast. Hittast. Afsökun. Afsökun. Bók. Bók. Hæð. Hæð. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Maur. Maur. Örugt. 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 Á. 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 Baka. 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 Grípa. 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 Fótur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Stöðva. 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 Skýjað. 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 Vinna. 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 Litur. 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 Örugt. Örugt. Á. Á. Baka. Baka. Grípa. Grípa. Fótur. Fótur. Eins og. Eins og. Stöðva. Stöðva. Skýjað. Skýjað. Vinna. Vinna. Litur. Litur.
Dýrt. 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 Mála. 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 Hlaupa. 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 Snákur. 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 Telja. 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 Fylgja. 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 Athuga. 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 Þumalfingur. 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 Benda. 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 Umferð. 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 Dýrt. Dýrt. Mála. Mála. Hlaupa. Hlaupa. Snákur. Snákur. Telja. Telja. Fylgja. Fylgja. Athuga. Athuga. Þumalfingur. Þumalfingur. Benda. Benda. Umferð. Umferð. Gafal. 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 Áhyggjur. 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 Vilt. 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 Fluga. Fluga. Fluga.
Fluga. Bursta. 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 Ámittli. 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 Heimsækja. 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 Black. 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 Falla. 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 Munni. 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 Gaffall. Gaffall. Áhyggjur. Áhyggjur. Vilt. Vilt. Fluga. Fluga. Bursta. Bursta. Ámittli. Ámittli. Heimsækja. Heimsækja. Black. Black. Falla. Falla. Munni. Munni. Frændi. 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 Leika. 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 Mjög. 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 Klientur. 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 Reynt. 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 Reiðhjól. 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 Taska. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Tønn. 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 Súr. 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 Frændi. Frændi. Leika. Leika. Mjög. Mjög. Klíantur. Klíantur. Hreint. Hreint. Reiðhjól. Reiðhjól. Taska. Taska. Langt. Langt. Tönn. Tönn. Súr. Súr. Rautt. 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 Kvöldmatur. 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 Välja. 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 Peppar. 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 Maga. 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 Fjölskylda. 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 Illa. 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 Fátækur. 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 Era. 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 Tvöl. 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 Rautt. Rautt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Velja.
Velja. Pipar. Pipar. Maga. Maga. Fjölskylda. Fjölskylda. Illa. Illa. Fátækur. Fátækur. Era. Era. Tvöl. Tvöl. Fylla. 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 Falleg. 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 Tilfinning. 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 Grár. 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 Hugsa. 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 Njóta. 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 Bitur. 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 Út. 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 Steikja. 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 Ganga. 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 Fylla. Fylla. Falleg. Falleg. Tilfinning. Tilfinning. Grár. Grár. Hugsa. Hugsa. Njóta. Njóta. Bitur. Bitur. Út. Út. Steikja. Steikja. Ganga. Ganga.
Hlátur. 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 Önd. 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 Selja. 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 Vía. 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 Quiera. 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 Lleva. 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 Horva á. Horva á. Horva á. Horva á. Kartöflu. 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 Ungur. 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 Fíl. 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 Hlátur. Hlátur. Önd. Önd. Selja. Selja. Vé. Vé. Gera. Gera. Gefa. Gefa. Horfa á. Horfa á. Kartöflu. Kartöflu. Ungur. Ungur. Fíl. Fíl. Þyrstur. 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 Skera. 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 Borða. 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 Kennari. Kennari. Kennari.
Kennari. Glóm. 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 Þörf. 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 Flytja. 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 Tannlæknir. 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 Óhreint. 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 Ljón. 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 Þyrstur. Þyrstur. Skera. Skera. Borða. Borða. Kennari. Kennari. Glóm. Glóm. Þörf. Þörf. Flytja. Flytja. Tannlæknir. Tannlæknir. Óhreint. Óhreint. Ljón. Ljón.